L'année dernière, le cinéma nous aura permis de faire d'énormes progrès en anglais tout en s'amusant. Et oui, grâce à la sortie d'un film sur Jerry Lee Lewis, tout le monde... Hello. Now the replacement of the belts and general control of the mechanism and the whole electronic parts are completed. In the video you can see from below how the mechanism works when the tape record is finished. When loading a new cassette, its tape type, normal or chrome, is recognized automatically. From any technical questions, you can write to me. Best regards. Oui, monsieur, excusez-moi, on s'est mal entendu, ça a été coupé. Oui. Bon, est-ce que vous accepterez pour 200 francs quand même de... Non, écoutez, vous êtes l'ancien prothèse, là? Oui, L'ancien ou un qui vient comme ça de temps en temps? c'est moi qui viens de temps en temps. Ah, vous venez de temps en temps. Bah, c'est vous qui pissiez à la fenêtre, là, au lavabo hier. Oui, c'est vrai. Ouais, bah, vous êtes un beau salaud.